我们要介绍的是一位非常强的冰岛女性。哦，光是看片名《晋级的大妈》，你是不是已经可以感受到，应该是一部满满的 woman power 女力电影呢？女主角呢，平时是一位亲切而且笑容可掬的合唱团老师，私底下却是一名勇敢的环保斗士。她孤身对抗治理公司对高地环境的破坏，从一开始的小破坏，到后来瘫痪工厂，迫使冰岛政府暂缓与治理公司的协商，阻止新炼铝厂的新建。片中冰岛影后豪朵拉·杰哈德展现动人又动感的细腻演技，时而大快人心，时而让人跟着胆战心惊。他跟揣摩饥饿游戏当中咻朝天射箭的经典桥段，哇，表达出对权力体制的反抗，让本片被誉为环保人士一生必须朝圣的幽默佳作。咻咻，gera þarna. Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Komnir með rafstöðar. Við verðum að klára plan. Nei, sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Það er allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært. Þú ert að verða mamma. Það var allt ekkert svo flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkert stoppa þig. Skemmdarverk og umhverfi okkar sem valda hlýnun andrúmslofts og súrnun sjávar er í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig er það lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýðir ekki bara það að samningaverðið við kynverðina